Dolok actress Biba Jamatia no jotono sininai hinwi ang kha khlaio. Bini album video tei acting rok belai kheno naithogo. Sad o hindi, romantic o hindi ba dance o hindi. Hinkhe bono support khlainai bo aswkno bangkukna hinwi ang kha khlaio. Hinkhe dolok kogono tongo tokha thaisimo hinwi. Bisingo khe sitwra, sakao hinkhe belai kheno naithok tei kwchak wngwi tongo abo. Dolok o kok baksa bo saimana tei baksa ba saimanya na. Hinkhe dolok bo je photo post khaimani baksa ba nukkhuna tei baksa ba nukya khuna. Dolok ang je o kok sawi tongmani baksa believe khaiya phano wngwi tongmano. Tangwi hinkhe thangnai salo khoroktham Tiprajwkni photo ba video viral wngmani o bo baksa confuse nangjakha. Tangwi hinkhe dolok tabukni jug wngkha social media jug, omo edit phano khai rimani hinwi. Hinkhe dolok ang aboni bagwino norokni bagwi ang screen recording video khlai tubui phaikha, hinkhe ang je screen o phunuk tongmani obo no. Hinkhe dolok o kokno baksa believe khaiya wngwi tongmano, bono je support khlai tongnairok. Hinkhe dolok o kok kubuino tangwi hinkhe ang je o screen o phunuk tongmani kunu chengraya. Je bono support khlai tongnairok ano baksa hinwi no mano, tangwi hinkhe nwng tangwi omo hai khe rwnani nang jan jan life jan jan ichha hinwi. Phiyaba dolok ang omo hai rok nugwi tongwi manliya, tangwi hinkhe bo khoroksa actress tei khoroksa bo sinijak lukurokni thani support bo manjak tei bono hamjaknai bo aswkno bangkugo. Bo omo hai wngwi tongmani khe belai kheno chaliya. Dolok obo norok bo comment khe sanani ta pokdi. Tangwi hinkhe dolok omo hai bo khoroksa actress tei omo hai wngnani mwda mwchang tola comment khe sadi. Hinkhe dolok omo belai kheno chaya kwlaikha. Ang khe bono chaya hinwi no ma sakha, tangwi hinkhe bo khoroksa actress tei sinijak tei omo hai khe post khaimani bagwi bono support khlai tongnai rok khe to hinwi phano mano, phiyaba ang kunu mind tiya hinmani ang khe je omo chaya ba chaya no sakha. Ang omo hai rok khe belai kheno chajakya ta, tangwi hinkhe bo belai kheno khoroksa celebrity no hinwi mano, tangwi bono lukurok kila mano sinijak tei sini bono support khlainai ba aswkno kwbangma aboni bagwi. Hinkhe dolok tumungno video o bisi hamya sajakma rok tongkha hinkhe nakarwi ridi. Hinkhe dolok tinini bagwi video aswkno, next video o teisa mala lai phinai. Hinkhe dolok tini video no boma hai nangjakha tola comment khe sanani bo ta pokdi. Hinkhe dolok tinini bagwi aswkno wngsithun, jotono kaham kwrwng tongdi, Tiprasa ayuk lokthun.